Pati boknani. Tauksa waisa wisu chwlarokno pati bogo hwnwi khwnao, agi khwnaya. Pati boknani, ang oro samani khe hai se, ang chuak nwngdi ta nwngdi hwnwi samaya, je o je process, o je bati bokmani, omo khai distillation, je science poinairok sai mannano, ang kha khlaio chini borok se puila first distillation sai mannai. Science in borok. Chini borok ni bisingo je science and technology tongmani, omono twi kebo research khaiya kho. Wansuk naidi. Distillation je process, same cooling system ni na system ang nai nai wanao. Chini borok rok, o bwrwi rok, bwswk bokhorok gwnang khai, o distillation process no swrwng kana. Tai omorok tabuk jora chini bororok research khaiya kho. Abo simiya naidi chini je preservation tai nini bo simobiotic. Chuak somoi paikha hwnkhe a chuan sapsa wak chok khibjaknai kwrwi. Ke wak chini bagwi, chini society, chini culture o khai je nukhungo wak kwrwi hinkhe, "Eta wak riya da?" hinwi se hinjago. Aswk khe nanglaijak. A wak sap ri, waisa wisu wak hata rwdi hinwi hinkha hwnkhe jolijakma se bwrwi rok mang rio. Ang nugo kwbangma nogo, ang tini kisa lerlai do, wak hata rwsodi hinwi, ang manglak hinwi hino. Aswk khe soiya hwnma ta. Hwnkhe abo bwrwi rok no khlaio. Hwnkhe oral tradition, folk tales, waying khili phuru rwchapmung thaisa thai da naituk mano hwnwi mani, mani phikhe lama phaide twino. Bwsano waying obo khlainai buma rwchabo. Rangchakni waying ruphaini buduk hwnwi. Tei o tradition Tripura o je agi rangchak tongo, rangchakni puisa bo tongo, buduk tangwi kwrwi wngna ba. Hwnkhe ha bwswk gwnang naisidi. Waying se rangchakni buduk bai swnamjak. Ha bwswk gwnang khna naisidi se. Abo hai kheno chini kothoma rok bo ubojak. Hukno kitingwi rwchapmung kwbangma tongo. Abo simiya ri takmani, khul lummani, sabo khlai, bwrwi rok khlai. Ri kothe hinwi chwrai rokno phwrwngo. Agi tao rogo huda phwrwngjak saimaya, abo phwrwngna nango. Tamni bagwi hinwi hwnkha khe, thaching phuru sana, obo saka, chwng chwla rok hwnkhe jesa kani phano chugo. Kintu bwrwi rokno nukha rang bwtang, rang bai bui tam khlai ba manwi se paio. Chwng bwtango se kano. Bwswk gwnang ba. Hwnkhe ei je tradition, o tradition narwk narwk rok khai bwrwi rok. Ang agibo sao, nogo kubuni borok phaikha hwnkhe a bwsai, "Oi, abo phaio, dal khlai di." Tabo khe phantok baja so se hwnliya, begun baja khlai di se hwno. Kokborok se maliya. Hwnkhe a songnai khe sabo bihik, bihik aro hwnya. Tangwi a nogo phaikhe no chakri kotok ma chanai ta hwnwi hwnya. Bwrwi rok se chakhwi kotok. Mui tulu rok kwma kha hwnkhe dolok khai majra berjaknai. Songnai norok se. Songya hinwi sadi. Beram bwtwi chardi. Chakri kwchwng chardi. Chamani komor kha hwnkhe bwrwi rokni thani majra wng tongnai. Hwnkhe tai kaisa challenge tabuk. Oro simiya North East hindi, jesa jaga phano hindi. Je jaga traditional knowledge ni sai tongo, culture ni kok phai tongo, tradition ni kok phai tongo, aro modernity phaio. O modern time o chwng tai chini bwrwi rok bahai adapt khainai. Da adaptation khe omo hai no wngnai. Tabuk rignai phaljagwi tongo. Agi kannai se kwrwi, tabuk phaljagwi nai. Kwbangma jagao motha rogo auction khaijak hwnkhe kaisa rignai 50-60 hajar phaljago. Hwnkhe a jagao no chini modernity, market tongna nangnai. Chinese food thajing bro chwng mai, abo tamba marketed. Hwnkhe abo hai khe ma khlainai. Tai kaisa hwnkhe traditional system o bwrwi rokni role nukjakya. Agibo kami o kami phang bwrwi wngma khwnaya ko. Kubuni ubo North East o bo kun jaga kwrwi. Kintu tao time change wng phaio. Modern system o nini je bwrwi rokni je role change wng phaio. Nwng tao khoroksa pradhan phano wngnai, nwng tao khoroksa MLA phano wngnai, MDC phano wngnai, minister phano wngnai, role change wng phaio. Hwnkhe bwrwi rok accordingly a role adopt nangnai, abo nanani khai education nangnai. Education. Chwng tini ha kwmamani abo kaisa kwrwini bagwi se. Tai bebak tongmani. Hwnkhe kwbang kuk khe sai mano, bwrwi rokni role jottoni kwbang. Hwnkhe Manipur o. Nupi Lan, bwrwi rokni juddo hwnwi sano, Nupi hwnkhe bwrwi, Lan hwnkhe juddo. Borok 1904 khoroksa sikla ba kisa bura borok service ma rwo, borok bwrwi rok bachai saka, omo chwla rok rwglak. 1939 o Second World War phuru, Ditiyo Biswa Juddo phuru, Manipur ni mai yang Nagaland hwnwi kwbangma jagao a sonyo rokno charwnani bagwi mai supply khai tongo. Hwnkhe a jorao aro chacha rara nangkha, bwrwi rok thangwi kasuka, mairum thanglak Manipur ni hwnwi nai. Abo simi ya, latest ang kaisa kwnwi sai khwnani. Chwla rok, bwsai rok belai chuak nwngo, bihik rokno satogo hwnwi nai borok kaisa movement khlaikha, Nisha Bond movement hwnwi, 1970s o. Bwrwi rok bachakha, chwla rok chuak nungwi nogo phainai satok pitok khlaimani abo bo thakka. Last, Meira Paibis hwnwi 1880 o sikla rokno nokni tikhlai tlang thango army rok. Hor bo kwrwi, sal bo kwrwi, phung bo kwrwi, bwrwi rok aphuru bachakha. Mosal twinai, homchang twinai bwrwi rok aphuru bachakha. Na, ang oro sana naima kha hai se, oro o kubuino chwng hano hamjago, ani bwsano hamjago,